Igal aastal on traditsiooniks omavalitsustel tunnustada omi sportlasi. Reedel Jõhvi raekojas tänati parimaid Ida-Virumaa ja Jõhvi 2016. aasta sportlasi ning nende treenereid. Täna õhtu autasustajateks olid Ida-Virumaa spordiliidu esimees Arno Rossmann ning tehniline sekretär Hiie Keskla, Jõhvi vallavanem Eduard East ning Jõhvi spordikeskuse direktor Helen Mast, Ida-Virumaa valitsuse sekretär Eve East ning Eesti Olümpiakomitee asepresident Jüri Tamm. Täna toimub siis 2016. aasta maakonna parimate sportlaste autasustamine ja seda teeme juba kolmandat aastat koos Jõhvi valla parimate sportlaste väljakuulutamisega. Ja antakse ka tänukirjad erinevatele kategooriatele nii treeneritele kui ka spordiorganisaatoritele 2016. Tehtud töö eest. Tänast üritusel on külas ka meil Eesti Olümpiakomitee asepresident Jüri Tamm, kes annab üle siis Eesti Olümpiakomitee tänukirjad. Samuti on meil tänukirjad Kultuuriministeeriumist. Ida-Viru maavalitsus annab oma tänukirjad üle ja Ida-Viru maavalitsuste liit. Nii et kõik parimad tegijad on täna autasustatavad. Kas on ka rahalised preemiad? Ei, kahjuks täna meil sellised võimalused ei ole, et parim naismees, neiu noormees on autasustatud aasta tulemusest sellise väärika suure karikaga. Olümpiakomiteel on uus juhtkond, uued prioriteedid ja meie jaoks on Ida-Virumaa spordi ja liikumisharrastuse kontekstis väga oluline regioon. Täna ma tahan spordiüldsusele avaldada tänu tehtud tööst, rääkida sellest, mis ootab meid tulevikus ja mul on mõte teha ettepanek ka kokku kutsuda Ida-Virumaa spordikongress, et üheskoos arutada, kus me olime ja kuhu me jõuda tahame, sest ees ootab meid haldusterritoriaalne reform, tulevad uued vallad, uued piirid, uued inimesed ja sportlastele oleks väga tähtis, et kõik me saaksime ühtemoodi aru sellest, kui oluline on sport nii noortetöös kui tervishoius ja meil on vaja ka medalit tuua järgmiselt olümpiamängudelt, nii et me Ida-Virumaale loodame väga tugevasti.